likod niya. kamot mo malikod ko para sabi. Saan? Tapos ikaw mabiktima sa give me money. Sige, dali na. Ako muna mag-give money ah. Sige, ulit. Saan yung ano? Bakit yung- ako una? Baba. Dito? Apo. Galing sige, give me money. Tayo na, upo. Pwede naman ganyan eh. Okay na yun. Pwede na yan. Sorry. Game. Ako muna. Give me my money. Yay! Hindi ka nakita. Ikaw naman, mami. Ikaw Just naman. give me my money. Yay! Daddy no. Ikaw naman. Ulit. Ako na. Bilisan mo Sige. na. Just give me money. Yan. Ako muna. Ako na. Ako muna. Give me my money. Yay! Ay, ulit. Ikaw yung na-prank. Okay. Give me my money. Yay! Wala si mami. Di ba kita? Ikaw naman. Just give me my money. Yay! Ano yan? Ba't may ganyan? Bilis ikaw Just naman. give me my money. Ba't wala ako? Give me my money. No. Ba't wala ako? Ayoko nga. Ikaw na. Mag-give me money tayo ulit. Isa pa. Oh, sige. Bilis. Sige, ikaw ma-prank. Kami una. Ako muna. Sige, ikaw. Let's give me my money. Yay! Hindi kita mate. Ayaw. Hindi ka namin mate. Ikaw na prank. Ikaw na prank. Hindi kita Ako nga kanina na prank mo.